Саламатсызбы, эфирда яңлыктар хезмәте, студияла Лилия Тәлбаева. Мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Башҡортостан Республикаһының Милли музейында Тыуған яҡты өйрәнеүселәр йәмғиәте яңы проекты менән таныштырҙы. Ул баш архив дип атала. Был проект меңәрләгән кешегә 20-нсе Быуат баш архивына инеү мөмкинлеген бирәсәк. Баш архив проекты тарихта тәүге тапҡыр Башҡортостан халҡына бер быуат элек 1917 йылғы ауыл хужалығы иҫәбен алыу мәғлүмәттәренә юл аса. Интернетта цифрлаштырылған 5740 ҡиммәтле документты һәр кем ҡарай ала. Хәҙер быны башҡарыр өсөн архивҡа барырға кәрәкмәй, ә компьютер йәки башҡа гаджет аша махсус порталға инергә генә кәрәк. 100 йыл әүәл булған был иҫәп алыуҙағы һәр крестьян ғаиләһенә тултырылған бындай карточкалар Рәсәй Федерацияһының 5 төбәгендә генә һаҡланып ҡалған. Уларҙа хужалыҡ һаны, ғаилә хәле, милләте, мал төрө, культуралар төрө буйынса сәсләүектәр, көтөүлектәр һәм дөйөм ер майҙаны, ер биләү, ерҙән файҙаланыу һәм ерҙе ҡурамтаға биреү майҙандары күләме, ауыл хужалығы ҡора малдарының, сәнәғәт, сауҙа биналарының булыуы, булмауы теркәлгән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, республикабыҙҙың милли архивында 1917 йылғы ауыл хужалығы иҫәбен алыу мәғлүмәттәре Өфө губернияһының 5 Бәләбәй, Бөрө, Златоуст, Стәрлетамаҡ, Өфө өйөҙҙәре буйынса ғына һаҡланып ҡалған. Башҡортостандың көньяҡ һәм көньяҡ көнсығышы буйынса документтар архивта юҡ, сөнки был биләмәләр, йәғни хәҙерге Әбйәлил, Баймаҡ, Белорет, Бөрйән, Йәнсура, Йылайыр, Күгәрсен, Көйөргәҙе, Учалы, Хайбулла райондары Ырымбур губернаһына ҡараған. Өфө ҡалаһында ла иҫәп алыу уҙғарылмаған. Ҡалалар буйынса 1923 йылғы архив мәғлүмәттәре бар, әммә улар әле цифрлаштырылмаған. Дөйөм алғанда, бөгөн 19 муниципаль берәмек буйынса белешмәләр юҡ. Ә ҡалған 44 район халҡы баш архив порталына инеп, үҙе тураһында мәғлүмәт эҙләй ала. Сибай ҡалаһында Урал аръяғы тауышы йыр-моң конкурсы быйыл да үтәсәк. Икенсе тапҡыр ойошторолған мәҙәни сара ғинуар айында башланып, мартҡа тиклем дауам итә. Йыр-моңға һәләтле булған 18-45 йәшлек һәр кем унда ҡатнашып, мөмкинлектәрен һынап ҡарай ала. Сара барышында бәйгеселәр өсөн әңгәмәләр уҙғарыла, вокал буйынса оҫталыҡ кластары алып барыла. Быйылғы бәйгегә әҙерлек тураһында киләһе яҙмала. Үҙешмәкәр йырсыларҙы Сибай ҡалаһы быйыл йәнә ҡыҙыу бәйгегә саҡыра. 2019 йылда ҡалабыҙҙың мәҙәни өлкәһендә ҙур уңыш һәм киң билдәлелек яулаған Урал аръяғы тауышы шоу проектын йыл һайын уҙғарыу маҡсат итеп ҡуйылғайны. Был сараны ойоштороусылар проекттың икенсе миҙгелен асыу өсөн етди әҙерлек башланы. Сибай ҡалаһының Урал аръяғы проекты «Голос за Урали» үҙенең ишектәрен асты. Беҙ 20-нсе ғинуарҙан алып заявкаларҙы ҡабул итә башланыҡ. Ҡатнашыусылар әүҙем үҙҙәренең видео яҙмаларын һәм заявкаларын ебәрәләр. 10 февралгә тиклем беҙ заявкаларҙы ҡабул итәсәкбеҙ. Беренсе тур беҙҙең 11 февралдә башланасаҡ. Ҡатнашыусылар күп булыр дип ышанабыҙ. Килегеҙ, ҡатнашығыҙ, үҙегеҙҙең һәләттәрегеҙҙе күрһәтегеҙ. Проектты ойоштороусылар билдәләүенсә, был бәйгегә тик эстрада йырҙары ҡабул ителә. Ә инде халыҡ йырҙарын башҡарырға теләүселәр май айында Ирәндек моңдары бәйгеһендә үҙ һәләттәрен күрһәтә алырҙар тигән өмөттә улар. Йәнәлә, Урал аръяғы тауышы проекты тағында үҙенең бәйгеселәрен саҡыра. Быйылғы йылда яңы үҙгәрештәр индерелде. 18 йәштән 45 йәшкә тиклем ҡатнашырға була, һәм дә эстрада йырҙарын яратҡан йырсыларҙы саҡырабыҙ. Яңы проектта буласаҡ финалға 12 кеше сығасаҡ. Проекттың география киңәйер тип уйлайбыҙ, һәм дә ҡатнашыусылар күп булыр тип ышанабыҙ. Әлеге көндә бәйгенең талантлы һәм сағыу остаздары ла билдәле. Жюри составындағы 4 кешенең икеһе беҙгә тәүге миҙгел аша таныш. Улар башҡорт эстрадаһының йырсы, композиторы Рәйел Өмөтбаев һәм джаз өлкәһендә билдәле музыкант Светлана Үтәева. Быйылғы бәйгегә тағы ла 2 яңы остаз өҫтәлә. Улар йырсы, халыҡ-ара һәм Рәсәй конкурстары лауреаты Надежда Комогорова һәм билдәле шоумен-музыкант Заһир Зәйнетдинов. Сәлам, ҡәҙерле достар, мин Зәйнетдин. Февраль айында мин Алла бирһә Сибай ҡалаһына Урал аръяғы тауышы тигән конкурсҡа килергә йыйынам. Мин барығыҙҙы ла көтөп ҡалам. Бик күп ҡатнашыусылар булыр дип уйлайым. Ҡатнашыусылар үҙҙәрен барлыҡ республикаға күрһәтерҙәр дип ышанып ҡалам.
февраль айында күрешербез. Әгәр дә һеҙ эстрада йырын оҫта башҡарып үҙегеҙҙе барлыҡ төбәккә танытырға теләйһегеҙ икән, 10 февралгә тиклем заявка бирергә ашығығыҙ. Проекттың төп призы 50 000 һум. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Рыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Быйыл Сибай балалар сәнғәт мәктәбе виртуаль концерт залын булдырыу өсөн 1 миллион һум аласаҡ. Бүленгән аҡсаға кәрәкле ҡоралмалар алыу, уларҙы килтереү һәм монтажлау ҡаралған. Мәҙәниәт милли проект сиктәрендә эшләнгән бындай залда туранан-тура ҙур концерттарҙы ҡарарға була. Сибай ҡалаһындағы балалар сәнғәт мәктәбе 1991 йылдан алып эшләй. Ошо арауыҡта ул 1000-дән ашыу балаға һөнәри белем бирҙе. Мәктәптә 16 ижади коллектив бар. Улар араһындағы Толпар өлгөлө хореография ансамбле башҡа төркөмдәр кеүек уңышлы эш алып бара. 1, 2, 3, 4 и 1, 2, 3, 4. Бейеү бүлмәһендә дәрес бара. Көҙгө алдына баҫҡан балалар уҡытыусы күрһәткән һәр хәрәкәтте теүәл ҡабатлап, дөрөҫ башҡарырға тырыша. Уларҙың кәүҙәһе генә түгел, ҡул бармаҡтары, хатта йөҙ ҡиәфәте лә көйгө эйәрә кеүек. Бейеү сәнғәт. Һәм быны Сибай балалар сәнғәт мәктәбендәге Толпар бейеү ансамблендә йөрөүсе малай һәм ҡыҙҙар бәләкәй саҡтан белеп үҫә. Миңә бейеүҙә оҡшай, сөнки миңә Алсу Шамшидин күп бейеүҙәр һала. Мин һәйбәт итеп бейем, гел 5 генә алам. 9 йыл элек ойошторолған Толпар бейеү ансамблендә бөгөн 98 бала йөрөй. Улар кесе йәштән үк бейеү менән етди шөғөлләнә. Ансамблде тәүге көндәрҙән алып тәжрибәле уҡытыусы Алһыу Шәмсетдин ҡыҙы Хафизова етәкләй. Уның ҡулында тәрбиәләнгән малай һәм ҡыҙҙар киләсәктә йыш ҡына оло сәнғәт юлынан китә. Сөнки һөнәри белемгә нигеҙ тап ошо мәктәптә һалына. Балалар сәнғәт мәктәбе 1991 йылдан эшләй. Әлеге мәлдә 480 уҡыусы бында уҡый, белем алалар. Төрлө инструменттарҙа, йыр, хореографик йүнәлешендә, һәм дә фольклор һәм театрал йүнәлештәрендә белем алалар. Профессионал белем алалар. Әлеге мәлдә 5 өлгөлө балалар ансамбле уҡый, һәм дә 1 халыҡ инструменталь ансамбле бар. Балалар сәнғәт мәктәбенең төп маҡсаты — халҡыбыҙ мәҙәниәтен һаҡлау һәм таратыу. 20 йылдан ашыу эшмәкәрлеге мәлендә коллектив ҙур уңыштарға өлгәште. Мәктәп уҡыусылары төбәк-ара һәм республика, бөтә Рәсәй һәм халыҡ-ара конкурстарҙа, фестивалдәрҙә еңеү яулай. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмөшҡолов, Гөлгөнә Рыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡасы. Башҡортостан Республикаһы башлығы Ради Хабировтың бәйләнештәге шәхси сәхифәһендә Башҡорт дәүләт опера һәм балет театрына Рудольф Нуриев исемен биреүгә бәйле тауыш биреү бара. Республика етәксеһенә театрға мәшһүр бейеүсе исем биреүҙе һорап, сәнғәт әһелдәре мөрәжәғәт иткән. Тауыш биреү һәм фекер ҡалдырыу өсөн Башҡортостан башлығының шәхси сәхифәһенә инергә кәрәк. Быйыл Башҡортостанда Мәғариф милли проект сектәрендә сертификат буйынса түңәрәктәргә түләүҙең яңы системаһы эшләй башланы. Әлегә 36 муниципалитетта шул иҫәптән Өфөлә ғәмәлгә ингән. Ошо программа буйынса 5 йәштән 18 йәшкәсә балалар түңәрәктәргә һәм секцияларға бушлай йөрөй ала. Сертификаттың суммаһы йылына 8800 һум тәшкил итә. Республикала иғлан ителгән эстетика йылын ғәмәлгә ашырыу эштәре башланды. Тәүге маҡсаттарының береһе 9 майға тиклем һәр ауыл ҡалала тейешле тәртип булдырыу. Был тәңгәлдән 4 төп йүнәлеш билдәләнгән. Газондар эшләү, тротуарҙы тәртипкә килтереү, урамдарҙы яҡтыртыу, ҡоймалар ҡойоу. Дөйөм алғанда ҡала һәм ҡасабаларҙың тышҡы күренештәрен берҙәм стандартҡа килтереү. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла Лилия Дөлбаева булды. Киләһе осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.